Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, Ministériu Obras Públikas ohin halo audiénsia ho emprezáriu sira, liuliu setór privadu sira, ne'ebé hamahan an iha Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. Enkontru ne'e lidera diretamente husi Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Señór Jorge Serrano, halo ho Ministru Obra Públika iha edifísiu Ministériu Obra Públika Caicoli, Dili. Enkontru ne'e ho objetivu atu fahe esperiénsia ka troka ideias balun kona ho dezenvolvimentu setór infraestrutura, liuliu projetu sira ne'ebé durante ne'e emprezáriu timoroan sira implementa. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba enkontru ne'e rasik tuirmai, ita sei akompaña entrevista ho Ministru Obra Públika no mós Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. Importante liu maka enkontru ida ohin ne'e ne'e, hanesan timoroan, ha'u fiar katak sira-nia preokupasaun, hanesan mós governu nia preokupasaun, ita hotu-hotu nia preokupasaun, hanoin ida de'it, oinsá mak entre governu ho setór privadu sira bele tau hanoin ida hamutuk, vizaun ida de'it, para ita bele servisu hamutuk hodi lori ita-nia nasaun ne'e ba oin, no mós bele kria empregu ba ita-nia joven sira ne'ebé ke oras ne'e buras, buras tan sa'e mai. Ida-ne'e mak ohin diskute. Maibé parte governu nian, ami atu rona mós husi setór privadu sira, sira-nia preokupasaun saida. Saida mak husi parte governu bele ajuda, saida mak sira bele halo. Ho nune'e ita bele ajuda malu. Tanba governu labele hanoin katak governu mesak. Governu iha planu, governu iha programa, governu iha osan, mós implementadór ne'e maka setór privadu ne'e rasik. Entaun, governu, tuir planu governu, señór Primeiru-Ministru nian, oinsá maka ita bele reforsa, governu bele reforsa, kapasita ita-nia setór privadu sira ho hanoin ida para atu hametin ita-nia ekonomia rai-laran. Tanba setór privadu ne'e ne'e maka baze ida para atu distribui ka dezenvolve ekonomia ne'e, buras ne'e mai husi sira. Se ekonomia husi setór privadu sira ne'e maka fraku, ne'e ita-nia ekonomia ladún di'ak, ladún metin. Entaun, hanesan ita dependénsia liu ba partes ne'e. Entaun, partes governu nian hanoin atu dezenvolve sira, kapasita sira, haree parte sira mak governu bele ajuda, ho hanoin para, tanba ne'e Kámara Komérsiu Indústria hanoin halo sá mak tau vizaun ida de'it para sira la'ós hanoin de'it projetu, mas hanoin oinsá maka halo hanesan investimentu buat ruma ke ita bele halo, dezenvolve ita-nia rikeza rai-laran ne'e, parte turizmu, parte agrikultura, halo sá ita dezenvolve para hodi hametin ita-nia ekonomia rai-laran nian. Ne'e mak ohin enkontru ida-ne'e, lembra malu. Ohin ita-boot temi mós dehan fa'an ne'e, ha'u hanesan parte governu nian, atu hatete ba, lembra hela ba prezidente ho vise ho nia ekipa katak governu fó oportunidade ne'e husu para bele utiliza oportunidade ne'e hodi aprende, hodi kaer rasik, ho nune'e bele sai setór privadu ida forte. Se ita fa'an de'it ba ema seluk, ita presente hotu, la aprende buat ida, hotu tiha mai husu fali, buat sira-ne'e ka lae, la di'ak, la di'ak. Entaun, responsabilidade ba nasaun ne'e ita hotu nian, la'ós de'it governu, ne'e ka lae. Ba setór privadu, governu, ba termasuk média hotu, ita hotu ninia responsabilidade ba nasaun ne'e. Oinsá mak ita hotu timoroan hotu hamutuk, hodi lori ita-nia rai ne'e ba oin. Asegura ita-nia nasaun ne'e metin. Metin iha ekonomia, metin iha polítika, ita-nia rai ne'e bele di'ak hodi garante futuru ba ita hotu-hotu. Ne'e ka lae. Ministru, ba sira ne'ebé depois de setór privadu sira depois hetan projetu fa'an tutan fali, karik sira-nia problema ne'e saida? Depois de governu identifika sira fa'an tutan projetu, karik hanesan baibain ema dehan bele blacklist sira ka lae bainhira atu hetan fali projetu sira? Ita pertama ita tenke, parte governu tenke buka hatene ka lae. Sira fa'an ne'e tanba saida, iha problema saida, tanba ne'e maka Ita bele blacklist, mas ne'e, ita, primeiru ita seidauk iha lei ida atu fó blacklist ba sira, ne'e ka lae. Mas ita buka para fó xamada atensaun. Buat sira hanesan ita ko'alia ne'e, fó lembra malu, fó atensaun ba malu para ita tenke iha objetivu ida de'it para ho governu intensaun atu kapasita setór privadu, mas parte setór privadu tenke iha vontade atu mós kapasita sira-nia an mós. Se governu hakarak kapasita de'it, setór privadu lakohi, ne'e mós problema, ka lae. Governu, setór privadu hakarak iha vontade, hakarak dezenvolve nia an, mas governu la ajuda mós problema ida hotu. Entaun buat ne'e iha korrelasi entre governu, setór privadu, iha korrelasi ba malu, servisu ba malu ne'e iha importánsia tebetebes. Tanba ne'e mak ohin ha'u husu ba prezidente ho ekipa hotu, enkontru hanesan ne'e labele, tenke ser iha diariamente para ita diskute malu be, ho nune'e ita iha target ida, pelumenus tinan 10 ka tinan 20 mai, ita bele prodús ita-nia setór privadu ne'ebé forte, la'ós de'it iha Dili, mas iha mós munisípiu, ne'e ka lae. Ho nune'e hanesan uluk ita-nia primeiru-ministru sempre ko'alia, iha munisípiu, projetu ba munisípiu, ba ema husi munisípiu ne'ebá mak kaer, ne'e mós. Maibé ita to'o agora seidauk bele tanba setór privadu ne'e iha munisípiu barak mós sei fraku. Entaun boot-boot sira-ne'e sei kobre hela husi nasionál. Mas ita-nia mehi ne'e katak iha loron ida, ida boot mós, sira husi munisípiu bele kaer ka lae. Ne'e mak maibé ita hanoin hanesan ohin ita dehan, ha'u husu para se bele reorganiza fali ita-nia setór privadu sira-ne'e hotu. Ita la presiza barak demais. Mas iha na'in 10 ka 20 ka 30 mak forte ne'e di'ak ona. Iha munisípiu iha de'it lima, tolu, haat mak forte mós di'ak ona. Ne'e atu dezenvolvimentu bele halai di'ak kapás loos ona. Ne'ebé ida-ne'e mak intensaun ohin reuniaun ne'e, diskute hamutuk buat sira-ne'e hotu para bele tau entendimentu ida de'it, hodi hala'o vizaun ida de'it, vizaun nasaun ida-ne'e nian. Karik problema loloos ne'e jestaun maka seidauk di'ak ka oinsá no husi parte governu hakarak ba oin ne'e, hakarak setór privadu atu sai oinsá? Ita la hanoin, governu nia hanoin labele iha de'it setór privadu ida ke dependénsia ba projetu de'it ka lae. Tenke mós iha setór privadu ida aban-bainrua iha mós investimentu sira seluk iha parte industriál nian, ne'e ka lae. Ho nune'e bele dezenvolve mós ita-nia rikusoin sira agora iha. Ita iha poténsia boot, iha agrikultura, iha ai-fuan oioin, buat oioin. Ita iha fatin beleza ne'ebé kapás, iha parte turístiku, iha buat barbarak ke ita bele dezenvolve. Mas setór privadu importante tebetebes. Lae, ida-ne'e ami formaliza de'it pedidu balu ba Sua Exelénsia Ministru, tanba ami enkontru balu informál, tanba formaliza de'it atu tau matan ba empreza ne'ebé mak balu la'o hela, balu seidauk la'o, ida-ne'e de'it. Portantu, ne'e forma ida atu formaliza de'it ami-nia pedidu balu Sua Exelénsia Ministru. Tanba enkontru balu, diálogu balu, entaun ita buka formaliza tiha ona. Hanesan Sua Exelénsia Ministru hatete ona, ita presiza atu, timu balu ita presiza konsentra buat balu, para ita bele kontrola mós, akompaña sira, haree sira ezekusaun projetus, evita mós sira atu fa'an-fa'an sira-ne'e, ita bele hatene sé-sé mak empreza sira. Tan ne'e mak ami aborda lista ida, mai husi munisípiu sira hotu, atu haree empreza para entrega Sua Exelénsia Ministru, para mai halo akompañamentu mós di'ak. Mais ou menus, daudaun ne'e ita-boot sira rejista husi CCTL, rejista kompañia ne'ebé implementa projetu infraestrutura sira-ne'e hira. No karik ita-boot sira fahe kedas sira ne'ebé wainhira ita-boot sira rejista, karik ita-boot sira identifika sira-nia kapasidade to'o iha ne'ebé. No ita-boot sira fahe sira iha kategoria, kategoria ka lae. No wainhira dokumentus ne'e ita-boot sira identifika ona, ita-boot sira fó hanoin mós ba governu atu bainhira fó projetu sira-ne'e bele fó tuir sira-nia kapasidade ne'ebé iha. Mak ida-ne'e duni. Ita-boot pergunta ne'e, mak ita-boot responde tiha ona ne'e. Iha duni ida-ne'e mak halo karta ofisializa ba tiha señór ministru, atu haree atensaun ba rekizitu sira-ne'e hotu, ida-ne'e. Mais ou menus hira kompañia hira mak rejista ba área infraestrutura? Ami por enkuantu hatama husi munisípiu ka 300 e tal. Husi munisípiu hotu-hotu RAEOA, maibé depois haree, ne'e? Sira be balu projetu la'o hela, ne'ebé seidauk la'o, maibé sira be iha kondisoens ita hatene tuir sira rekizitu, ne'e? Portantu, ida-ne'e mós la'ós ami halo lista, ne'e? Prezidente munisípiu sira mak halo, depois RAEOA, depois asosiasaun emprezariál sira ne'ebé iha área konstrusaun sivíl sira mak halo, depois mai ami haree, ami avalia, depois halo karta mai señór ministru. Sira ne'ebé la iha kapasidade maibé rejistu hanesan kompañia, hodi hetan projetu. Hanesan ohin ministru dehan balu la iha mákina rohan de'it mós la iha, depois de hetan projetu fa'an tutan fali. Karik asaun saida maka CCTL sei halo hodi regulariza emprezáriu sira? Ita labele minimiza maluk timoroan sira seluk. Oke. Ema barak mós mosu mai ho kompañia la iha ekipamentus, maibé nia vontade, dedikasaun, responsabilidade, nia bele aluga mákina, bele debe banku, nia bele dezenvolve. Se ita hakarak ne'e timoroan barak la mosu ohin loron sai botas ne'e. Ha'u rasik mai zero, loos zero, min. Mak sá mak, portantu ida-ne'e ita labele minimiza, ema ne'ebé iha vontade hanesan timoroan sidadaun, hakarak komporta di'ak, ita bele fó oportunidade. Maibé tan ne'e mak halo lista ne'e ita atu akompaña. Ema ne'e di'ak duni ka lae. Fó oportunidade ida, ohin Sua Exelénsia fó ezemplu hanesan Kafé Atsabe komesa mai Comoro. Ne'e são exemplos konkretus, maibé timoroan barak iha vontade. Só ke la hetan oportunidade. Ne'e ema balu iha kondisoens, la hetan oportunidade. Mós difikulta nia vida atu dezenvolve. Tan ne'e mak enkontru sira hanesan ohin importante, atu komunika ho governu. Para depois ita bele formaliza hanesan ida, depois bele akompaña maluk sira ne'ebé mak. I ne'e halo ku minimiza timoroan. Hotu timoroan hotu iha direitu atu partisipa iha dezenvolvimentu nasionál. Ho nia forma rasik, nia maneira rasik, kapasidade rasik, i duni mak vontade ho responsabilidade. Ministru ohin husu mós, aleinde hetan projetus governu, maibé presiza halo mós investimentu hodi kria mós kampu servisu ba sira seluk. Mais ou menus, akompañamentu husi CCTL nian ba setór privadu sira atu halo investimentu iha ita-nia rai oinsá? Ida-ne'e duni, ne'e mak husu ba média, presiza mós la'o munisípiu sira haree investimentu timoroan sira halo ka lae. I Timor laran timoroan sira halo ka lae. Ne'e média nia servisu mós. Labele Sua Exelénsia Ministru ko'alia, ha'u de'it ko'alia. Imi mós tun bá haree took. Edifísiu ne'e sé nian, timoroan karik na'in mak sé. Restaurante ne'e sé nian, timoroan karik sé. Apartamentu sé nian, timoroan nian ka sé. Otél ne'e sé nian. Haree, imi mós buka uitoan. Favór ajuda ne'e, para haree, oh, timoroan halo buat ruma iha nia rai ne'e ka lae. Dala ida tan. Emprezáriu Timor loos iha 2002, agora 2025. Iha munisípiu balu komesa halo, ho difikuldades. Komesa halo. Até iha Covid, empreza boot sira barak sai husi Timor, timoroan sira reziliente, nafatin aguenta. Ne'ebé, imi buka mós informasaun, ne'e ka, para ajuda.